Koktisalo philsini 16 luku raida sal palaijakha hasteni montri okrani tongthai nogo. A salo hakotorni bana tisakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Guard! आपका निरीक्षण के लिए हाजिर है श्रीमान। गार्ड को छोड़ने के लिए आज्ञा प्रदान करें श्रीमान। Hakotorni logi logi hasteo bo palaijakha philsini 16 sal. Abo haikheno koktisalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani tongthai nogo hakotorni bana tisakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. A salo kokthumni bisingtwi hasteni lukurokno Republic Day ni kha kaham yapharkha tei bebakno thansa khlaiwi hakotorno swkangwi twlangnani bagwibo kok sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Abono karwibo sakha bebak lukurokno Sambidanno borom rwnani nangnai hinwi. দিন আজকে সবাই জানেন, 76তম প্রজাতন্ত্র দিবস। আমি এই প্রজাতন্ত্র দিবস উপলক্ষে সমস্ত রাজ্যবাসীকে আমি হার্দিক অভিনন্দন ও শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আমাদের দেশকে সামনের দিকে এগিয়ে নিয়ে যেতে হবে, সংবিধানকে মান্যতা দিয়ে আমাদের চলতে হবে এবং আমাদের সংবিধান সম্পর্কে বুঝতে হবে এবং যেভাবে আমাদের পূর্বজরা যেভাবে দেশকে সামনের দিকে প্রতিষ্ঠিত হওয়ার জন্য যে কাজগুলো করে গেছেন, সেগুলোকে স্মরণ করে আমরা সামনের দিকে যাব। এই বার্তায় আমি সমস্ত ত্রিপুরাবাসী তথা সমস্ত ভারতবাসীকে আমি এই বার্তাই দিতে চাই। Abo haikheno a salo manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano khobwi tei kubun kuchuk thaini officers rok. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.